Sori, dwi wedi gadael fy ffôn yn hen mam gi. Dim ffôn? Bysa ni ar goll. Sut oedd pobl yn byw heb ffôn symudol? Gofyn i mam. Mae hi'n cwyno am ffonau symudol drwy'r amser. Mae hi wedi dweud dim ffôn wrth y bwrdd bwyd. Does dim problem yn ein tŷ ni. Mae pawb yn defnyddio ffonau symudol trwy'r dydd. Mae Sally yn textio mam o'i ystafell gwely a gofyn am baned o goffi. Sa mam yn cael ffit. Beth wyt ti'n neud heddiw? Dim byd. Does dim byd i'w wneud. Beth am chwaraeon? Rwyt ti'n hoffi chwaraeon yn yr ysgol? Wel, does dim dewis. Ond rwyt ti'n dda, ac mae cadw'n heini'n bwysig. Dwi'n nofio bob bore ac wedyn clwb gymnasteg bob nos Fawrth. Mae ffrindiau newydd gyda fi a dwi'n dysgu sgiliau newydd bob wythnos. Dwi ddim yn gallu nofio ac yn fy marn ni mae gymnasteg i ferched. Rwyt ti'n hen ffasiwn. Wyt ti wedi gwylio'r gemau Olympaidd ar ei oed? Mae Ashish Kumar a Clinton Pennell yn anhygoel. Bechgyn yn gwneud gymnasteg. Hefyd mae rygbi, pêl-droed, pêl-fasged, golff. Beth ydy'r broblem? Fi siwr o fod. Dwi'n ddiog. Wel, dydy bod yn ddiog ddim yn syniad da. Hei, beth am dod i'r clwb ieuenctid heno? Barbecue a pêl-foli ar y traeth. Traeth. Dwi ddim eisiau siarad efo traeth. Hei, Elisa. Beth sy'n bod? Rwyt ti wrth dy fodd ar y traeth? Nofio, syrffio, neu'n ymlacio? Dwi wedi bod ar y traeth ers hanner awr di 7 y bore yma, a dwi wedi blino'n lan. Hanner awr wedi 7? Pam? Roedd y cyngor wedi gofyn am bobl i helpu glanhau'r traethau, felly dwi wedi bod yn llenwi bagiau di. Casglu sbwriel. Ych a fi! Wel, rydyn ni'n hapus i fynd i'r traeth, ac rydyn ni eisiau traeth glan, felly dylwn ni helpu hefyd. Pwynt da, Lisa. Sori, hoffwn ni helpu y tro nesa. Ti? Ond rwyt ti'n ddiog? Wel, os ydy pawb yn mynd i dweud a fi fel ti, bydd ein traethau yn ofnadwy. Dwi'n cytuno gyda Lisa. Ddylen ni gyd helpu. Felly beth amdano ti, Ria? Mae menig grwper gyda ni. Beth y ffaen ni? Bydd bechgyn golygus yn dod. Ria, os ydw i'n gallu helpu, rwy ti'n gallu helpu. Sori, dwi wedi gadael fy ffôn yn hen mam gi. Dim ffôn? Bysa ni ar goll. Sut oedd pobl yn byw heb ffôn symudol? Gofyn i mam. Mae hi'n cwyno am ffonau symudol drwy'r amser.
Mae hi wedi dweud dim ffôn wrth y bwrdd bwyd. Does dim problem yn ein tŷ ni. Mae pawb yn defnyddio eu ffonau symudol trwy'r dydd. Mae Sally yn textio mam o'i ystafell gwely a gofyn am baned o goffi. Sa mam yn cael ffit. Beth wyt ti'n neud heddiw? Dim byd. Does dim byd i'w wneud. Beth am chwaraeon? Rwyt ti'n hoffi chwaraeon yn yr ysgol? Wel, does dim dewis. Ond rwyt ti'n dda, ac mae cadw'n heini'n bwysig. Dwi'n nofio bob bore ac wedyn clwb gymnasteg bob nos Fawrth. Mae ffrindiau newydd gyda fi a dwi'n dysgu sgiliau newydd bob wythnos. Dwi ddim yn gallu nofio ac yn fy marn i, mae gymnasteg i ferched. Rwyt ti'n hen ffasiwn. Wyt ti wedi gwylio'r gemau Olympaidd erioed? Mae Ashish Kumar a Clinton Pennell yn anhygoel. Bechgyn yn gwneud gymnasteg. Hefyd mae rygbi, pêl-droed, pêl-fasged, golff. Beth ydy'r broblem? Fi siwr o fod. Dwi'n ddiog. Wel, dydy bod yn ddiog ddim yn syniad da. Hei, beth am dod i'r clwb ieuenctid heno? Barbecue a pêl-foli ar y traeth. Traeth. Dwi ddim eisiau siarad efo traeth. Hei, Elisa. Beth sy'n bod? Rwyt ti wrth dy fodd ar y traeth. Nofio, syrffio, neu'n ymlacio? Dwi wedi bod ar y traeth ers hanner awr 7 y bore yma, a dwi wedi blino'n lan. Hanner awr wedi 7? Pam? Roedd y cyngor wedi gofyn am bobl i helpu glanhau'r traethau, felly dwi wedi bod yn llenwi bagiau di. Casglu sbwriel. Ych a fi! Wel, rydyn ni'n hapus i fynd i'r traeth, ac rydyn ni eisiau traeth glan, felly dylwn ni helpu hefyd. Pwynt da, Lisa. Sori, hoffwn i helpu y tro nesa. Ti? Ond rwyt ti'n ddiog? Wel, os ydy pawb yn mynd i dweud ych a fi fel ti, bydd ein traethau yn ofnadwy. Dwi'n cytuno gyda Lisa. Ddylen ni gyd helpu. Felly beth amdano ti, Ria? Mae menig grwper gyda ni. Paid â phoeni, bydd bechgyn golygus yn dod. Ria, os ydw i'n gallu helpu, rwy ti'n gallu helpu.